Huriani Tuhatta, Jongjong Mahita, ala masuk ma proses ini pangulani Huriata, amang padita do perhalado. Sudema mengikuti Jongjong, yang di atas, yang di samping, kiri kanan, Jongjong Mahita. Dihamuna aka manami inanami manang na di dia BP kita noeng pargudulta di parsorat tabor nginon adong na di serbaguna atas serbaguna bawah di bagas gereja do tiga pirang manang dohot ruas ni huriatan noeng natongon paikut-ikut perpungat tabor nginon marhiti live streaming di sok kami noeng jongjong parhala doni kuriata meletuk sobui piku topot tami kamu megaduk marsada sada pasahat selamat hari Natal siato tukan kuriata marhite mau pasahat tami tu hita salutna selamat hari Natal madi hita saluhutna tuhat tama mangaramoti hita horas ma kudul mahamu. Huriani Tuhatta, di bagasan lasni roha mardonga mauliate, pasahaton nami matuhamu amanginang, naposo bulung, remaja, sikola minggu, namarpung hita ditikyon, jumolo ma pinasahat selamat Natal madihamu. Selamat Natal. Pesta lasni roha do hita ditikyon. Mamestahon parningotan di ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus si palua hita. Nataguari pesta Natal. Tung nabalga do lasni roha ni Tuhatta itu hita. Alani tamado hita akan hinokopna pasangapon doh mamuji debata alani sude holong ni rohana itu hita. Tabaritahom ma nunga tubuh Kristus nunga songgop hadameon asa saluh jolma taruli dilas ni roha naung pinarade ni Kristus. Bungoti hamu ma akka bahalna marhite-hite hamuliaon akka alamanna marhite-hite puji-pujian marende mahita. Raja si mana
Marhite-hite goarni de bata ama. Doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho goarni tondi parbadia. Natu mo palangit doho tanoon. Jadi doho nomu ma di ari nasasaday. Puji hamu ma Jehovah. Jala jauh hamu ma goarna. Pabutuhon hamu akka jadi-jadianna di tonga-tonga ni akka bangso. Jami tahun hamu guarna na timbuli. Nunga patarha ngoluani, jalanunga huidahami, jalanunga huhatindako kami, dohot hubarita hok kami, tuhamu hangoluan nasa leleng nileleng na. Na dilambung niya maihian, jalanaung patar dihami, haleluya. Martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua ginjang. Puji-pujian hasangapon dohot hamuliateon husombahok kami tuho. Marningot si leho-leho mina balgai itu hami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumsian banua ginjang alani hami. Gabi dangol do ibana jalapogos. Pola tubuh ibana di bara ni Betlehem asama morahami. Say rajai jala tugu-tugu hami marhite-hite tondim. Asalam huidahami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Marende hita siambu kuende nomor 614 ayat 1. Tangihon hamuma patik ni debata di perpunguan pesta Natal di Tikion imanatar surat di pesalmen sia pulualu ayat sada songonom madidok disi. Ende hokamuma di Jahoba ende naim baru sada ainunga di pambahen ibana akka halongangan nunga ditupahi sia munai dohot tanganna nabadiai ibana. Ima sahakna rak mangidogogo mahita tu debata
laho mangulahon na humbartu pati nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na humbartu pati mi. Amen. Marende hita siyang bukwende nomor 40 siya ayat sada. Hurang diargahon jolmaido hata na pinasaha ni debata. Dimulanai dung ditoppa debata portibion matsayuli dohosikop. Dipasaha debata do tu jolmai asa dirajai, diramoti na tinoppanay. Dungi muse dibahen debata do porlakiden bahen inganan ni jolmai. Dungi di pengok debata manasida. Sude parbue na adong di porlakon, boy do panganommu. Alai sian parbue ni hauna di parsitongan ni porlaki, didok debatado. Unak pangak kamu siani, jala unang jamahamu, asa unang mate hamu. Alai holarro elaila ni sibulis na manay rohana, murado lupa di hata ni debata. Tumangyando si pareyonna tuhu si pusip ni sibulis. Dabu majomai tujorgong ni sibolis. Ima dosai. Dungi tubuh maroha biar dohot nama si uhuman nasada tuna asing. Pakorhon ni dosai sigama parsaoran. Ganup do halak manarihon dirina sandiri. Lam ngali holong ni roha, tubuh maaka elat, late dohot hosom ni roha. Songusikain, dak parduli tu hosan yang gina siabel, holan ala pangiburuan ni rohana. Lam rarat jala martubur doaka siula na jahat. Aka nasausea nama dihatai joma dohot dongana. Marbibir naladit jala mardua niroha nasida mangkatai. Dangadong nabuni so si papataros sogok diadopan ni debata. Tuksura martabuni jolmai di hahurangan na songo siadam doho si Hawaii iko maralus bedo luhu nahita diadopan na. Alani i rade mahita manesa dosata tuadopan ni debata. Marende hita siyang bukwende nomor 40 ayat sada dohot ayat onom. Puti madusata na godang itu jolo ni debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Ginjang. Para si roha na sumurung midahami. Huparhatutu jala huto puti hami dodosanami. Dohot pangalausion nami na godangi di jolom. Tatap pami marhite-hite asin ni roham. Jalase sama dosa nami sa luhu na, ala ni pakoko ni anak haholongan ni roham,
Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Ale debata hodo sito pahami, asi maroham dihami pardosaon. Saise sama dosa nami, asa toktong hami mardame, jala marlas niroha di pesta Natalon. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debata, marende doho pujian nami maho ala naung roho tu portibion, lao paluahok kami pardosa. Alay di bagasat tikyon, na marukil do pehami ala ni pangotta ni pandemion. Nuaeng godang akadongan nami na marsitaonon, marpugos, aguan di parkarejoan, marsahit, sahat tuna aguan di hosa. Holakodo de bataha purusan nami, nabuhi paluaho kami siya sitaononon, pargugui mahami, asa tuktok kami marsada bui marsihahulungan, marsiurupan, asa unang adok siya kami nagabi mandele ala pangotak pandemion. Ale Tuhan Yesus ipalua hami, asi maroham dihami, saise sama soluhut dosa nami, asa toktong kami mardame jala marlas niroha di pesta Natalon. Ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debata, marende doho pujion nami maho ala naung roho tu portibion lao paluahon hami pardosa. Lehong matuhan bisuk dohot hagogo o tu panggonggomi nami. Asaboy hatop salpu pandemion. Memang situasi saunari nunga daw dumenggan mulo dipatudos tu akka arina salpu. Lumobi muse molo nunga torop manjalo vaksin, lao manjaga hahipasonna, buy hatop salpu pandemion. Say parbisuhi masude para medis, lehon hasabaron ni roha lao makobasi akka namarsahid dope ala pandemii. Say pasu-pasu mahuriam, nang pemangadupi si taonon ala ni pangotta ni pandemion. Alay, bahe matoktong huriam gabi habaoran ni pasu-pasu tu sandok portibion. Pasu-pasu maaka na posom na marhubas di huriami. Asa toktong marlas ni roha mamaritahon hatami. Say pargugui masude nang ruas ni huriami. Ala na porsea dohami, nabuy do mga sahon huasom, manalpuhop pandemion siya tunga-tunga nami. Ale todi parbadia, asi maroham dihami, saypay baru maroha nami, asa toktong hami mardame jala marlas niroha di pesta Natalon. Asing ni pandemion, masa do muse, terjadi bencana alam di tunga-tunga ni bangsoon. Ima banjir di Kalimantan Barat na daerah Sintang. Nangapino, Sekadau dohot Sangau. Gunung Semeru erupsi di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur, napula aguak kosa. Di sude situasi na masaon, huparukil ho kami do nasoboy kami mga sahon marhite-hite hagogoon nami. Alay, huboto kami jol managale do kami. Nasoboy kami paluahon diri nami sandiri. Alanii, masihol do kami ali di bata marhite naung dilehommu, anakmu Yesus Kristus tu portibion, namambuan haluaon di kami. Ale Tuhan, Roma ho marhite-hite asin ni roham, saysesa masude dosa nami, asi roham di kami, asa margugo kami mangadupi parukilon na masaot tu kami. Tangihon matangiang namion, marhite Yesus Kristus naung rotu portibion. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehova. Nunga diar sahi hoa umarhite si anak kadosam. Jalanunga dilojai hoa umarhite si anak kahajahatommu. Aku tutu. Au sandiri mana lese yak kapangalau sim ala ni hadirioku. Jaladang be hupai ngotingot akadosam. Hasangapom madi debatana diginjang. Amen. Marende hita siang bukwende nomor 57 ayat sada dohot ayat 4. Turpuk epistel di pesta Natal di Tikion, imana tarsura di Matius sada, ayat 10 sahat rodi ayat 20 tajahama marsik kasurin. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonondo. Ujuoroan ni si Josepido pe inana si Mariai, gabe-gabean do ibana siat tundi parbadia, andorak so masih pandohan do penasida. Allah paroha na bonar si Josep, na mangoro si Maria, dang adong rohana paurakon nasida, gabe ditahi rohana nama, naing sirakono na songoni. Alai dinasongoni do petahini rohana, di ida madinipina suru-suruan ni Tuhani na mandok tu ibana. O Josep, anak ni si Daud, una ngalang roham mangalap si Maria gabe dongam musaripe muse. Ay nasiat tundi parbadia do na naik tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana, Jesus do goarna, bahenonmu, ay paluaon na do bangsona, sian akar dosa na sidabe. Masa pesudenai, asa jupang na hinatahon ni Tuhani, marhite sian panurirang namandok. Ida malam. Gabe-gabean dona marbajui, tubuhan anak maibana, jalabahenon do goarna Immanuel, lapatanna dongata madebata. Imasahakna, martua do akkana tumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amen. Marende hita siang bukwende nomor 608 ayat sada.
hatai gabe daging patar di bagasan Yesus Kristus. Parholong roha jala pardenggam basa do Jahoba, aidang dihalupahon ibana jolma na tinopanay. Jod jala ragam na jolo pambahenan ni debata, mamakulingi akka amay. Marhite-hite akka panurirangi. Alay dia kaari na parpudion, dipakulingi dohita marhite-hite sian anaki. Ibana do dipabakit gabisitian parluhutani, jala marhite-hite ibana do ditoppa akka hasiangani. Heber sada ayat sada 1-2. Dipanindangion ni si Yohanes di dok ibana ma di Yohanes sada ayat sada 1-14 ima. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debata do hatai, jala debata do hatai. Ima na saur tu debata dimulanai. Saluhut nai marite sian hatai no. Umbae nama jadi, jala dong sian nama jadi. Naso marhite siani. Bawa. Namar sinondang do panondangi di bagasan naholom, alaidang di jakon naholomi. Sinilagi do ibana, umbae naro, asa di hati dakon panondangi, agiat gabe posea saluhutna marhite sian ibana. Dong apalah ibana Ibana panondangi. panondangi, nama katidakon panondangi dotae. Alai nunga mandok rojui, portibion, panondang nasi tongi, nama nondangi nasa jolma. Narodo ibana manopot na di ibanahian, gabedang di jakon akka na di ibanai ibana. Alai Manampiga nama jakon ibana, tusi do dilehon guaso, asa gabe anak di debata nasida, aka na porsea di goarna. Gabi daging mahatai, jala maringan di tonga-tongan ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, ima hasangapon ni anak sasada nasian amay, gok asini roha dohot tasitongan. Nunga patar holong ni roha ni Tuhan itu hita di bagasan Yesus Kristus. Namambuat sinondang di bagasak kaholomon. Rade ibana makilala nama satu dirita. Dohot mangasihi hita. Saunari tauka marohata. Manjalo sinondak katiuron na binuan ni Tuhan Yesus Kristus Raja Hadameoni. Marhite hatu tubuna tu portibion. Alani jongjong mahita. Lau makamulatehon holong ni rohanai. Huhut manggalahi lilinon, asa tuktakas sondang nai manondangi hita. Dungi di dokter hata Tuhan Yesus ma, audo panodang di portibion, nasotupa mardala tinahulum, ganup namangi hutonau. Akamangkay nang tak tapasahat belilin ala sudido hita mamake handphone tama tapagalap maret de mahita.
Tahatindakko maha porseotai, songonahi natindakko ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rapma hitamandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabia siya tondi parbadia andorak sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di simay ba na pa'y mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mati. Au porsea diton di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak na mati, doho dihanguluan na sora suda. Amen. Sunggul-sunggul manang buah-buah, sadarion pesta Natal parningotan hatubu ni Tuhan Yesus, dohot topi ni Jamita, endehom majahoba. Sadario papungupeliat tujolo dohita, imahaporluat tu STT HKBP manak sikola pandita, peliani pasahatota duksidung Jamita. Na mangihut marsogot hari Sabtu tanggal 25 Desember 2021 ima pesta Natal Parjolo di Patu Pahuriatta do toluhali parmingguon ima pukul 7, pukul 10, doho pukul 10 manang jam 4 sore. Horok Parjolo ima sektor sada, sektor tolu doho sektor 5 masuk ma di pukul 7 manogot. Horong napaduahon ima sektor 2, sektor 4, sektor 7 masuk ma di pukul 10 manogot. Horong napatuluhon masuk ma sektor 6, sektor 8 doho sektor sia masuk parminggu ma pukul 10 manang jam 4 sore botari. Songonima sunggul-sunggul di huriata, di batama nama masu-masuhita. Marendehita siang bukuende nomor 605, mamuka sian ayasada huhut papungu pelean. Marende masure,
kami ni dibata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal mari kita saluhut na kamangkainang. Hatani di bata barita nauli di bagasan pesta Natal. Mana perayaan Natal nata patu pabornginon. Imasian buku pesalmen bidu 147 mamuka sene sada sahat rodi ayat 10 sada. Pesalmen 147 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Songonomma hatana takasma tapai hutihut. Haleluya. Aidengga doe dehonoto de batata. Ai hasudunga do ibana tama puji-pujion. Jehovah do na pauli Jerusalem ibana na papunguhon hala Israel akka nama pari. Ibana pasabam akka parroha bocok. Jala dililiti akka bugang nasidai. Ibana ubilang toropnya kabitang di jodoh warna sida sudena. Tibuldo tuhatai jala pargugos itu tu da kabilangan parbinotoan nai. Jahuba paheheho nakka nani rupa dipatuki tu tanoi anggua kaparjahati. Mare ditari parmahamu upuji Jahuba marhititi hamulateon. Palu hamu mau ninguningan mamuji debatata. Ibana makukupi langiti marhiti hite obun. Ibana para dehun udat tutano. Ibana patubur duhut dia kaduluk. Ibana mangalehot tupinahan gagatan nasida. Naktua ka anak ni pidong sigak akan angak nguak. Dang lomorohana midah hagugun ni hoda. Dang lomoro hanamida hai ni bawa di halomohon rohani Jehovah dutahe akka nama kabiari ibana akka nama ngalunguton asini rohanai ima yang go sahatna huriana marlasi roha di bagasatikion cara khusus hita huria HKBP Depok 2 manang na di DBP hitan waing rapai hutihut parpunguatan na argaon jumolo mapinasahatu hita tabi siya dongatan atau ngomarukil do penwaing ima dongata na sa distrik na adong di Sintang na ngapino sekadaw dohot sangau deba siya nasidadang boy do pemadohoti perayaan Natal. Alay deba nasida pasahatu tabi tu hita otik sosadia di pasahat huriata do pangurupion tu na opat huriai. Ala nerap marsitang yangam mahita di bagasan panupayon di debata boy hamatop sumurut ay magudangi siya luat nasida jala boy nasida nang di bagas nasida totong marlasiroha pay hutihut dohot makalatson. Dengan bahasa di bata marhite-hite Natal jala tahirim humatop boy nasida malua sian ay magudangi napadua ho nakamang kainang daktar baeso marasing las ni rohata di bodarion di namanggadupi pandemik kita 2 tahun manipat jala di bagasan perdalanan ni huriata di luas panggung gomi hitan waing memaki partikianon laho makanguluhon parbueni haporseota pandidangyota marhite-hite perayaan Natal atik pe kotarihot hita dia ka peraturan-peraturan na pinatupan ni pamaretata molo manaili hita sa otik tu tahun na salpo dang adok per mingguota tanggal 24 budarina dang adok tanggal 25 dang adok tanggal 26 songoni nang tanggal 7
alai nuaing nakpe songoni kondisi nata adupi di tonga-tonga di bangsota ala makilala do pamaritata ado sautik mabain lam las rohani pamaritata marite partisipasi ini sudah masyarakat termasuk huria gabi boy otik lumonggar ala lamoru bilangan ni dongan lamoru bilangan di masyarakat na terimbas ala ni pandemiki ala ni do ikototong do kita marsitutu majagaho dirita asa saya totok kita manean doho totok mangukap sihiri mota tujuluanon humatop sumirsir manang mago huasoni pandemik COVID-19 siya. Napatuluhon nakamang kainang di bagasan pesta parningotan ari hatutubu ni Tuhatta di Bornginon atik peboy do piu songon lakitang putor songot tali ni tua ni hatalak batak menyikapi sudia kana masa di bagasan perdalanan ni ngulutta tuhatan di bata namar saringar di bagasa Bornginon madok edeho kamuma jahoba tutudo tapar sirang butodo di bagasan ngulutaon jangankan untuk bernyanyi menyanyikan memuji memuliakan Tuhan mangedehon akka ede nasomal pe natahilala boy palasor rohatta saya songon na punya manang seheran naso memiliki semangat behita sipata songon dok ni netu ni halak batak barang be talup ni dehon ngatu magon tinangison manang dang be tarbain manor torhon ngatu magon nietukon ay wah bahenon mangedehon wah bahenon manor torhon sia tiki tu tiki terdudun ala pangotaknya kana masaon nadiba ikon dijuluannya kana hina holonganna keluargana anakonna amat tajabuna ina tajabuna dinadiba ikon harwar masuk tur rumah sakit adong dohot naikon mengadupi isolasi mandiri alaya pala di minggu na parpudi diarpen na paupaton jalatu makas suarani di bata di Bornginon manugiho kita akan porsia tu debata nakpe songoni namasai rodo hatan debata madok edehon ma jahuba marhite te aha aideng gaddo edehon otto debata ai hasudu ngaddo ibana tama puji-pujion ninna pamonaina nakining marhite ayat na parjulu mangedehon debata di bagasan perdalanan ni ngulu dang alanina sai sikop akan ata parsita madok gabinan yula sinur napinahan horas jolma ternyata orang-orang percaya dalam kondisi apapun dia akan bersyukur bernyanyi memuji memuliakan Tuhan dan itu akan dinampakkan dengan buah-buah kehidupan marhite praktika sehari-hari. Jadi marhite natalom mahitan waing molope sai songon na terdudu dope akapikirata gudang dope akan na maliliani nguluta sai songon na pocot dope pakilalata alai marhite pesta parningotan hatutubun itu kata Tuhan Yesus natahirim gabi gugu dohot lasiroha diharoronai lau mangucat mabubut dohot baluo kita sia dosa disima hitan waing taruli pakirimon na mangulu jala ido ubay na sa dipatuduhon marhite natal dua simbol naikon si hanguluhon otta hiraso sitong do marnatal molorang galak lilin atik piala ni perubahan nuaingon daksai lilin manang patis nata hasomal khoni songon na dijulub beta pakke alay nga rata-rata hita memiliki Android ngabui di sikap na gabi center ni Android tai ima simbol na parjulo ala amanat dui jadilah terang dunia akahalak na makanguluhon ari pesta hatutubun
kata Tuhan Yesus, dia harus mampu menjadi sinar. Songonan hidup itu kata Tuhan Yesus nakining audo panodang di portibion na suatu pamardala di naholom ganup akan maka porsebana. Kalaupun kekelaman, kalaupun banyak hal yang harus menjadi pergumulan kita, tapi dengan sinar sukacita melalui kelahiran Tuhan Yesus membuat kita juga menjadi terang dalam segala tiur madohot pangarohayota daksai di bagasak kahulu mobe tiur parnidaata tiur pangarohauta laus tiur dohot pabenata. Jadi ada satu perubahan mendasar bila orang merayakan perayaan Natal, dia selalu memiliki dan dia selalu menampakkan bagaimana dirinya menjadi sinar bagi orang lain. Napa dua hon simbol nadapotita naikos yedehonota songonan idok nihatan debata diturpuhon asa mangulu hita jala akka na hinalomohon di debata ala didok dia esa pelusada di halomo rohani Jehovah do akka na makabiaribana. Dengan perayaan Natal ada simbol yang kedua dan yang menjadi wujud nyata setiap orang-orang percaya. Dia mai pohon jala pohon ipe pilihan pohon terang cemara di debe luat molo di huta atur mangan pohon pinus dohot akala nasing alai manang hawaha pe na taparar gak bisa ada simbol songol lilin na patuduhon pitu hal mendasar sian pohoni. Jadi dang na asal di bae nih molo tatelusuri asal mulanya pohon terang dan apa makna pohon itu, sebenarnya itu menjadi satu bagian yang harus kita utamakan di dalam setiap merayakan hari Natal dan menjadi bagian tanggung jawab orang-orang percaya melangkah ke depannya. Namar lapatan dakola ditiki Natali aleduk salpu pe Natal totong ikon manguli bana sen napitu hal natarida sian hawi ahamai na parjulu uratna dang boy tubuh hewang ko sotakas uratna songodido ngulunya kana porsia ide benedok pohon kehidupan. Akar orang-orang percaya itu adalah iman. Jadi uratnai patuduhon hapor seot tadwi. Mari suangdo kita memestahon ari parningotan hatu tubuh itu kata Tuhan Yesus alenak takas marurak na tugu kita. Ayo uratido patuduhon dirita. Molo ilmu botani manang ilmu pertanian adong dua simbol ni urat manang akar. Akar serabut dan akar tunggang. Bagaimana akar serabut walaupun mungkin dia menjanjikan, tapi akar serabut tidak akan tahan dalam musim yang berbeda-beda. Murado busuk. Dan akar yang kedua adalah akar tunggang. Semakin tua dia semakin menampakkan bagaimana dia ada menyerap makanan dan menyalurkan makanan ke pohon itu. Pohon itu berbuah. Jadi songonido akan aporsea. Ikon mampu patuduhon urat ni nguluna ima na parjulu marupa don gaba-gabao simbolon molodak takas urat na pinajongjong na disi atik pedang urat na songon na tetadei ale adong ujahan na ima na mendasar na padua batang na manang bohape ganup suasuanan boy di terbotot tabohado kelangsungan ni suasuanan ni hawi siap batang nai alanido batang menjadi simbol kasih holong aiko siap batang nai mengecir sumber kehidupan tudakana tubulungna doho tu perbina sugut jadi molodung nga mabugang nunga luka pamatang nai pasti buahnya juga nanti bunganya bahkan daunnya sekalipun tidak akan bisa menunjukkan kebaikan songonido akan aporsea marhite nama mestahon ari pesta parningotan hatu tubun itu kata Yesus Natal naikon mabuan patuduhon halomuan ni rohan ni debata di nguluta ikon mampu hita patuduhon holong ni rohata ala holong do simbol ni batangi jirak tikos halak merayakan Natal tapi menutup cinta kasihnya HP idu ujakan Yohanes 2 saplonom ai songono do holong ni rohan debata di portibion pola do anak nanda sasadai di lehon asa unang mago ganup na porsia di bana asa hanguluan na saling leleng na jadi merayakan Natal itu menuntut bagaimana kita berbagi kasih ide bana taruh nakining otik sosadia
ala dongata marukil marsitaonon di sintang dangapino sangau tapasahat do siat tonga-tonga ni Huriata. Dungi na patuluo dakana ma sian gudangnya kadakai itor berengota mamuse songo dia mano muse mertubuat siani rating aliat dor sorat rating dakai mamuse nama no Tuhon jala simbol doi malo si Paulus madu tulur nahot hapor siaon holong ni roha dohot pakirimon ternyata cabang manang dakka ima pakirimota tahirim dua kamang kainang marhite-hite Natal di Bornginon nak tuari marsugut do tua katiki naro sai salpuma saluhut aka panonggoti salpuma saluhut aka namasa sitaonon parukilon songon na nerupan ni dongata muse na di Kabupaten Lumajang Jawa Timur marhite-hite Gunung Merapi erupsi Semeru gudang aka namoting dohot gudang do pihak kata no matorban aka longsor tanona longsor dohot akalana asing. Oleh karena itu kita berharap bagaimana kasih setia Tuhan senantiasa melindungi kita secara pribadi, melindungi kita secara keluarga, melindungi kita secara bersama. Ruas mana kuria dohot di tonga-tonga di bangsota. Dungi pia satu napau paton adong madidok ratingna. Jadi natuluon sabutullah nga sisada ihot. Nuaing adong mamuse ala di somma banalam terida siara tingom man no patuduho bulungna. Sian bulungna iman no muse tubungana dohot tu parbuena aham badaratingi panguluyon ketaatan. Jadi molo marlasi roha kita na patuduhon panguluyot tadi luar biasa asli rohan debata dang boy terdudu kita angwalan ni nama sasinwaingon rodo tu pikiran manang boha perang wadu menggad di Jebu pai hutihut pesta perayaan Natalon ala gudang karu ruhut naikon sedopatta unang gabe naso loyal unang gabe naso taat tita tu panggonggom yotta nata kirim jalan nata haporsai tak perpanjangan tangan Tuhan alani ikototong do kita taat merayakan Natal juga harus ada menampakkan ketaatan mau liate ma boy do kita dua-dua sahudulan mau letung adok petulu ba mungkin nasakel warga nama rai alana Jebu petong do marsiang orang alai ikon usaha onot tado apalagi kita live streaming do mau live streaming kita sudah do mabereng arak tata be ido dohonon na ala di berek parhudul te songono tohodo na marlapatan itu adalah identitas orang-orang percaya dia senantiasa dia menampakkan hidupnya taat dalam segala hal molo na salilingo boy do parhudul ta ala pungwa parede hita hamido na somali sonin na alirang apala songonibe ala buhama hita asarap boy hudul rap pay huti huton rap makanguluhon lasirohan na sa debata ima simbol ranting ala nido iko sudah kita danak sahatur na magudang patuduhon ketaatata loyalitasta panguluyota ala ido mutihan nama cerga naik patuduhonota marhitite Natalon dungi namangihu manapalimahon masuk ma tubulungna jadi dok hatane deta saya songo kau na denggakko ramos parbueni bulungna penauli do atau saya tiru ininna ahado simbol ni bulungi ima soal nalom niroha kemurahan hati. Natal tidak hanya sebatas hura-hura. Natal tidak hanya sebatas ritus manang ritual seremonial. Alain Natal adalah kemurahan hati. Nah di bagasan kemurahan hati do asini roha do di bata rotu tonga-tonga di portion mangasihi hita jolma pardusa asa melua hita jala taruli hita di pasu-pasuna. Dengan Natal kita juga diingatkan menjadi orang-orang yang murah hati akan peduli natanggap masih urupan ido astuan di bulung nai rata ibana saya mulak rata nak pe mangaleon ibana nak pe berbagi ibana tapi dia tetap merasakan semakin memberi semakin mendapat semakin memberi semakin mendapat ido astuan di bulung najupak kita di pohon Natal jalan apa onopon bungana molo tabereng songo dia maka sesuai na temar bunga
jala tortabereng bohado sa pangutak ni bunga naon tusugut teduan nama patuduhon parbuena ima gabe simbol kepedulian, kesabaran. Jadi nak kining kemurahan ni dituntut tu kepedulian ta mengadupi akan nama saya di bagasan kesabaran. Iko sabar dohita mengadupi akan nama saya songodina ngakapar hudulta unang matong rotu gereja molala sodapot tudulan gabi marungut-ungut. Nasoma lawi bagas do hudul itong ato ngadwaw. Basa sonari dang sonau dak songoni biatong. Sadok iko boy lasrohata manang na digicak pehita manang na didia pehita narikot boy hita marlasi roha ido nanido na sabar hita. Adong dok kapartike molo naik katop pita boy hudul tapa hato protu gereja on tarsong nido ido bana diatur hukuriata malu tori marsugut asa unang apala songonon na tadopi per sektor mata bagi tulu ala sia sektor kita boy tulu sit molo tukpe ulomo do rohaku manugu pukul pitu nakpe pukul 4 do parrokunina tak pola habatan ni alay batotong masai tapatu julu sektor ramana di pahobar alay mabulutung rope bay si manguray ay narak mamuji pasangap di batado kita alay di sima natagwari nak kining rating manang ketaatan ni naparpudi sa halima kamang kainang naing pausorot-sorot ta sian hatani di bata mariti simbol na padua huni sian hau hanguluan manang pohon terang simbol Natal na patuduhon songo dia halomuan ni rohani di bata dia kena memistahun dia kena merayakan Natali ima parbuena di nama mulus Tuhata Tuhan Yesus disada inganan makilala Tuhata Tuhan Yesus rekod naik panganon na parbueni hawarai alaya larang adok parbueni harai gabes kecewa murak Tuhatai gabe dikutu hawi tujulan unang bemar parbue boido nak tapatuba pesta perayaan Natal aledang mian parbueni Natali di nguluta ala tadok ala hola ritual doi ala tadok ala hola seremonial de mula kita sa gerejaon boido rang adong parbueni Natali ala nido marhite hatan di batama dok di halomorohan di Jehovah do akan nama kabiaribana akan nama kulumoton di bana marhite teha parbueni haung-haunguluan ni dia mai hadameon. Jadi buah adalah simbol damai sejahtera. Iko mardame sonang dohita. Molo adong na hurang dinggan nak kini pakuling dia mata inat talau borka tu gerejaon do de kala nasing anggo mula atok se gerejaon. Iko rak dohita. Baido dah. Ayang go jebu do marsi jalangan nate. Tuak kana na dilungata do di luar haripe. Dak pola itor lempa baku hita disi. Natakas rohatai boy di bagasan dame ala ido partonan jala ido hata na pinasa ni di batatu kita akan nama porsabana dame do hutinggal ho dihamu dame na sianau asa masihawonongan jala mangulu kamu di bagasan au ninna ima ede na buy tatari parhon tu adupan di bata dak pola ede na secara oral na ikosay tarida tarbigi siapa mangata alay ede na tapatuduhon di bagasan nguluta tu adupan di bata marhite-hite akka parulan ni nguluta debata mana mama masu-masu hita saluhutna tarlumubi ruas ni huriat taha kadipede po dua manang nadi dia pe hita boronginon payhutihut parsaurat taon martangi yang mahita mau lihat tema Tuhan nunga taruli kami dikatam naing mangedo guarmu kami asa gabe akka anak kasonang kami atik pe mangedo guarmu dada holan marhite-hite pamangan alay marga may Tuhan sian hataridan ni ngulunami na makaporseho molo apala di perayaan Natalaw sa ito tong di patuduho kuriam sada hasomalan na manungguli kami marhiti lilin dohot pohon cemara ima simbol di kami gabe urat batang dakka rating bulung bunga dohot parbue naiko si patuduhon nami tu akatiki na mangiut pasu-pasu masuk di ruas ni huriam manang na di diabi pinasida siya dadanak sahator rin na magudang na matua akalan siya sayho man na mga lunggu hay paso dohot akalas si roha songoni malitu hadang lupa hamin ang diakadongan namin na torong marukil nuaing di Kalimantan Barat di Sintang Nagapino sekadaw dohot sangaw nang di akka dongan na adong di Kabupaten Lumajang na tardudubinan ni
erupsi Semeru gudang nang akana agwa kosa hodo pangapul na sumurung tuk dua siniroham mangapuli saluhutna atik tungadong akarwas ni huriam na subuhi huwari kami na tongon waing di bagas rumah sakit manang di bagas parsahito di bagas nabi hodo pada na sumurung hupasatami na sida tuho say homa na madoni na sida atong ali Tuhan isi pehami na rap waing marsaur di bagas atikyon dinamula pehami non ramoti hami loas mahami mardami sonang asa itu tuh parbueni pakanguluhon nami di parpungan nami di pesta Natal Bornginon marsangat magwarmu urasamu hami Tuhan sedusa pangaluson nami mariti Yesus Kristus martangi ya kami tuho amin. Hurian itu kata maride mahita muse sebuke de nomor 615 laos tapasahat ma peliata tujulu bai panupahyota tu pelean sekolah tinggi teologi HKBP dohot sekolah patita.
hamuaka haholongan tadanong tubuh Yesusi edehon majahuba aibana do pardengganan basa na paluahon jala paulihon Asal ibana pasabang rohata jala pamalum mangalilit gugang ni rohata asa dohot hita makatidakon debata dotama puji-pujion edehon majahuba aibana do panopan na marmuduhon na tinopanay diatur debata langit tano laut nangaka hajang-hajang dohot sude akana di bagasana masayuli salunutna ditanda debata ibana matama si puji-pujion edehon majahuba di bagasan haserepon dohot olop-olop las marohata margogo jalamonang mahita manang ahape namasa nungarosi palua manopot hita pardosa nadongolot asa sumuang parsaorata dohot debata panopa naburjui atong tatangyak madohot peleata martangiang mahita ali di batama namina di benua kijang hodo harorwan saluhut si leo-leo na denggan dohot na sauli basa na maulutus upasat kami masih na nilehon mitu kami pilihan nami tu say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hupar khasya kami pilihan no pati bulo na rajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite hite todim asalam utadah kami gudang ni sileu-leun mitu kami asalam girgir kami madok mau lihat itu marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan debata na totong na somar mula na somar patcohotan. Hupuji kami mahuala saut suditahim nauk sinakapmu. Adorak somar rujahat dope hasianganon. Dak tarabasi bulis sakapmu. Dak sudah tahim na badiye di bayi dosa nami. Ala kolong ni roham na belga na soha duduani. Di bayi ni mauliate marohan nami tuho. Ala nauk saut sakapmu. Ima persurum di anakmu gabe si palua. Jala si pangulu di kami, asa malua kami siat dosa, hamatean, dohot sian uhum, jala matcohot kami mangulahut dosa. Ope saya si maroham di kami, tugi hom mahami tu anakmu, sabay mahami gabi suluam tu ibana, asa upani halo jaun na kami, ala natinaun na berniti, dohot hangaluton kumokop kami, asa ibana na punahami, jala kami na punah say sungguli mahuriam asa diingot habal gommu dohot haroron anakmu gabi jolma lau panguluh kami pardosa say sungguli makaparhalado di huriam mamaritahon barita nauli tu salut halak nauk patar kasangapommu jala naung jupang dami dota sonangan say leho mapitu nauk kaptu halak si pilibigu dohot tu paragamona asing asarona sida mangulo Tuhan nami Yesus Kristus say rajai masalut raja dota kasuru-suruan na asa dibotona sida naung diloko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saling leleng na say leo gugut wakana di bagasa pangucunan apulia kana marsak jala palua kana targugut say tatap jala odingya kana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu say dongani jala pasu-pasu kami sude akana magodang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manamina di badua gijang say penurbadia maguarmu say Roma harajonmu say saut malomoni roham di banotongaon songona di benua gijang lehon matu kami sedarion kaunguluan siapari say sama dosa nami songon panasa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami unak kami tugion tu pangucunan palua mahami sian pangago.
hulak mahamu di bagasadame jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaorhon matodina tu di munabi. Amin. Akamang kainang sahalinay hupasatami atas nama parhalado selamat hari Natal tuhita saluhutna melutuk subuhi pihami manupot bagas tamar sada pasahat selamat hari Natal mahami nuaing parhalado nasomal boy marsijalangat duhita alailan katuran bah boras madi kadangan horas manakso masijalangan selamat hari Natal marita saluhutna.